mine sinna katus alla. Mine sinna katus alla. Kuule plaanist ära nüüd. Sa pead võtma suure lonksu on ja. Ja siis vaatame on kaamerasse näitame nagu okei. Ja siis ära jooma õlle. Kõik juutiga, ma küll ei taha. No aga alguses paab päris suure sõmu. Mõni jah. Valmis. Vaata siia. Kõik hullu. Tule siia poole, tule siia poole. Mulle vaadas netti, pane putsi, mul oli üks loll, kas sul üle pandus. Ei pane jah. Ei ole, või midagi. Oda nüüd räägi, kuna sa nüüd tegema. Ma nüüd võtaks suur sõõm. Tõle joomist ette sõrmaga niimoodi. Niimoodi. Ei võtaks korralik sõõm. Näite, see peabki näha, et pop on ka. See oli hea asi. Oli hea.